Paris e oa. Setu chomet e Paris, met un tammig mailheurus e oa e Paris. Bon, ben a fin 'oa anavezet tud a rae da gentañ fleur ha goude legumaj da'm soñj. Pe non, ar c'hontrol. Ha setu labourat a rae an douar un tammig ouzhpenn-se da vezañ poliser. Setu un tammig gwelloc'h e oa. Hag 'benn ar fin e oa deuet en-dro da Vrest da gentañ ha goude da Gwipavaz. Hag un tammig en ur vezañ bet o chom e Pariz oa deuet da vezañ un tammig muioc'h brezhoneger hag a-raok, setu va zud bremañ ne gomzont nemet brezhoneg. James n'eus ar ger gallek etrezo. etrezo. Ha bremañ gant hini me me 'm eus ket desket brezhoneg ganto. D'ar mare-se ne veze ket Komzet brezhoneg gant ar komzet vugale. brezhoneg gant ar vugale, nann. Ah, Bon, ar maez. Mais ya, ya, bremañ e plij dezho komz brezhoneg ganin atav, mais setu. Abaoe peur emaout terc'hel an ostaleri amañ? Amañ eizh bloaz. Eizh bloaz. Ya, eizh bloaz. A oa a-raok oa an ostaleri dija, hein, gant Denise hag abaoe seizh bloaz warn-ugent da'm soñj. Hag a-raok e oa Madame Leroux. Hag a-raok e oa Madame Leroux, Madame ya. Leroux ha merc'h, mamm da da Jean Leroux, quoi. A zo 'barzh ar poltred amañ zo bet e skol ganin. Ah ya, ah ya, ah ah. Me 'meus ket anavezet. Ah non, Madame Leroux zo oa intañvez hag e terc'hel an ostaleri. Ya. Atav merc'hed o deus derc'hel. Kenavo Erwan. Eh, kenavo, merci hein. Ya. Setu. Hag e, bon, peus ket labouret atav 'barzh an ostaleri? Non, a-raok edon skolaerez. Skolaerez e-pad eizh bloaz warn-ugent, memestra. Ya, ba ya. Da diouzhtu da triwec'h bloaz 'm eus graet skol. Setu e skol unyezhek ha goude 'm eus desket brezhoneg e Stumdi. Ha goude 'm eus graet skol e amañ e Landerne e Tourouz, e skol divyezhek. Skol an Tourouz. Skol an Tourouz amañ e Landerne 'noa digoret ur skol all. A-raok e oa dija skol Jean Massé hag on oa un hentenn divyezhek. Ha digoret o deus ur c'hlas e penn all ar stêr, quoi, penn all an Elorn e Landerne e skol an Tourouz. Ha setu kemeret 'm eus ar c'hlas ha chomet on pemp pe c'hwec'h bloaz, c'hoazh ket skolaerez divyezhek. Ha goude deuet da vezañ skuizh un tammig gant kement a kement a drouz ha kement a setu ya ya setu kemeret 'm eus ma leve ur pañsion bihan 'm eus bet gant tri bugel e oa posupl betek betek 2011 da da gaout setu ret e oa divizout ha setu graet 'm eus ma zibab setu ya a-benn ar fin on deuet amañ. Mais petra petra vez un ostaleri spesial eo a-wechoù vez abadennoù pe Ba pa vez goulennet diganin 'vez graet kwa. Ya, ya. Hag e-pad bloavezhioù ba ez eus bet tud o c'houlenn, me me a gan a-wechoù ivez gant va gitar ha gant mignoned amañ. E setu ur wech hon eus graet un nozvezh e-giz-se ha tud all o deus lavaret ah ba me a rafe ivez hag anavezout a ran tud o deus ur strollad bihan a-benn ar fin e-giz-se ez eus bet kalz. Betek ma oa deuet ur paotr eus ar SACEM. N'eus lavaret me an dra-se zo difennet met nemet ma vefe paeet ganeoc'h. Hag amañ eo dibosubl, n'eus ket trawalc'h a dud evit paeañ ouzhpenn-se. Setu bremañ e e tigemeran just strollajoù hag a ra sonerezh hengounel pe hag a krouiñ o muzik quoi. Traoù nevez? Traoù nevez? Ya, traoù nevez, ya, graet ganto quoi. Disul 'z eus bet daou div blac'h o o kanañ kanaouennoù eus Amerika eus Amerika ya, sur, ya, ya, plijus e oa. Ha mod all a-wechoù neuze e vez nebeutoc'h bremañ. Bez' ez eus bet kalz kalz a abadennoù da noz, bremañ ez eus un tammig nebeutoc'h. Met bremañ e ran 'm eus pedet food truck da da sul hag a ra boued evit an dud hag plijout an dra-se a plij kalz d'an dud. Disul petra 'z eus bet? Moule frites eus bet gant unan hag ya an dud hag e-pad an hañv ez eus bet ya tud bon tud forest eo enfin tud forest pe Landerne pe pe just e-kichen quoi hag a zeu da zebriñ ha kontant int da zont da zebriñ. Setu traoù bihan e-giz-se. Hag kevredigezhioù a-wechoù ivez a ginnig traoù din quoi. Bremañ ez eus un diskouezadeg lakaet gant Ti ar Vro. Ti ar Vro hag a zo meur a gevredigezhioù hag a ra war-dro ar brezhoneg. Ti ar Vro Landerne Daoulaz. Hag a-wechoù e ra traoù, traoùigoù amañ ivez. E miz Gouere en deus pedet ur plac'h hag ur paotr hag a deus graet un abadenn penaos 'vo lavaret dija harp celtique Harp Telenn. Telenn, telenn keltiek hag treuchenn-gaol hag hag a oa dispar amañ hag ha bremañ diskouezadegoù a-wechoù ur wech an hanter. Evit miz ar brezhoneg e oa sañset met